All Assam Ahom Association Executive Meeting kepaman pon. Inauguration ceremony of hot gas utilization project in Raw Mills pu ajaimek kepaman pon. KNC atum pen Letrina Rongpipi aphan apran karmutdet apot KNC atum pen procession kedeng. Habit Angnar Sot Recho edon ahem akulat vung tekang rai. Lasonsi pini niphai 21 Chiti achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Arogaya Hospital Conference Hall along All Assam Ahom Executive Meeting kepaman pon. Bangso amei along Central Committee meiphu lake Sosangkol Neok lapen chunbang Topon Gogoi lapen penang an kethek keding lapen pherangke abitung atum sitame chetongdun lapen mei along jumesen jumesen alamthe chingki chethan ponsi mei ardi dojot pen pechun pon. Tangte alanglitum alamthe le langthu sinang. Birta pangdak pon Bokajan pen Biren Teron, 365 News India. Central Committee উপ-সভাপতি। বৰ্তমান মই ডিব্ৰুগড় জিলাৰ আহোম সভাৰ সভাপতি, মোৰ নাম ছাৰ ৰঞ্জিত বৰুৱা। জিলাৰ বোকাজানত আমি পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে আমাৰ সদৌ অসম আহোম সভাৰ চতুৰ্থখন যিখন ৰাজ্যিক কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা, সেইখন আমি আজি ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। জিলা সমিতিৰ উদ্যোগত, কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সহযোগত আমাৰ হৈছে, জিলা সমিতিৰ সহযোগত আৰু কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ উদ্যোগত আজি চতুৰ্থখন কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা আমাৰ ইয়াত হৈছে। আমি ইয়াতে বিভিন্ন সাংগঠনিক দিশত আলোচনা কৰি আছোঁ আৰু লগতে আমি অনাগত দিনত আমি কি কি কাম কৰিম, তাৰ ভৱিষ্যত পৰিকল্পনাৰ ওপৰতো ইয়াত বিশদভাৱে আলোচনা কৰা হ'ব। আজি কাৰ্যনিৰ্বাহক আপোনালোকৰ কেন্দ্ৰীয় তৰফৰ পৰা কোন কোন উপস্থিত আছে? কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সভাপতি মহোদয় আমাৰ শশাংক নেওগ ডাঙৰীয়া আমাৰ উপস্থিত আছে। কেইবাগৰাকীও উপসভাপতি, কাৰ্যকৰী সভাপতি, যুটীয়া সম্পাদক, জিলাসমূহৰ যিসকল সভাপতি আৰু সাধাৰণ সম্পাদক আৰু কাৰ্যকৰী যিসকল ৰাজ্যিক কাৰ্যনিৰ্বাহক সদস্য, তেখেতলোক সকলো উপস্থিত আছে। বিশেষকৈ আজি সভাখনত কেনেকুৱাসমূহ বিষয়বুৰ ওপৰত ঠাই পাইছে? মূলতঃ আমাৰ সাংগঠনিক সম্পৰ্কতে আমি আজি মূলতঃ আলোচনা কৰিছোঁ। লগতে আমি অনাগত দিনত আমাৰ যিটো কাজিৰঙাত যিটো মুখ্য কাৰ্যালয় বনোৱা হ'ব, সেইটোৰ ওপৰতো আলোচনা কৰা হৈছে। বিভিন্ন দিশত আমি ভাষা সংস্কৃতিৰ ক্ষেত্ৰত আমি অনাগত দিনত আমি কি কি কাম কৰিম, ইতিমধ্যে আমাৰ আহোম সভাই ভাষাৰ ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন জিলাত টাই ভাষাৰ কৰ্মশালা অনুষ্ঠিত কৰি আছে আৰু অনাগত দিনতো কৰিব। ইয়াৰ পিছতে আমি সাংস্কৃতিক ক্ষেত্ৰতো কিছু কাম কৰিবলগীয়া আছে আৰু আহোম জনগোষ্ঠীৰ আৰ্থিক অৱস্থা কেনেকৈ স্বাৱলম্বী কৰিব পাৰি, সেইটোৰ ওপৰতো বিশেষকৈ আজি আলোচনা কৰা হ'ব। Pini niphai 21 Chiti achiklo Bokajan Cement Factory along inauguration ceremony of utilization project in Raw Mills pu ajaimek paman ponlo. Bangso ajaimek mate amei along manpeng aluhi sarpo aman pen HD Kumaraswamy, Union Minister, Ministry of Heavy Industry lapen Dr. Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly lapen Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Kumar Saikia, Sanjay Banga, CMD CCI, Srimati Debahuti Bora, ACS, Sardili Bey, Chairman, Education Block Development Board, Bokajan, lapen anparta kethe kiding atum chetongdun. Bangso amei along Deputy Speaker lapen PHED Union Minister atum jumesen jumesen than tekangsi mei mesen pen pichun pon. Birta pangdak pon Bokajan pen Biren Teron, 365 News India. 85% is shown your generosity, love, and kindness for the people of Kokrajhar. Sincerely, as because over here, I want to say this pollution control, that evening was sanctioned, work also started. But in the halfway, it is stopped. It is special error. Pini Chiti achiklo niphai 21 arni kangsam apor ahut KNCA asong atum pen Diphu rongsopi along CPIML asai hem pen bus stand mate horbong along an Letrina Rongpipi aphan kachikimo asai kedeng pon. Laso along kedamtang apor ahut sitame Hukuri Tissopi aphan sitame ahok akangsai pithekthedet apot sodak pen council kachari pon atum aphan pini KNCA asong atum pen pinrem pon lapen non sitame ahok akangsai kepivek nangji pusi chesong ponsi milur thor pon pen jengtoi jengni pen chesong ponlo. News report 365 News India. Rina Rongpipi হত্যাকাৰীক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক। ৰীণা ৰংপিপি হত্যাকাৰীসকলক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. মহিলাসকলক সুৰক্ষা দিয়ক। সুৰক্ষা দিয়ক, সুৰক্ষা দিয়ক। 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 নাৰী হত্যাকাৰীক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক। ৰীণা ৰংপিপি হত্যাকাৰীক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক। ৰীণা ৰংপিপি হত্যাকাৰীক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক। Nelitum Karbi Nimso Chingthor Asong, KNCA, lapen All India Progressive Women Association patirpi ponsi, ladak Diphu angkang so-arlo atum, penang an atum chokabar pen chenglok, don so-arlo atum sitame pini ning kipung. Kopiloma, dak Diphu arongsopi amatsi pini so-arlo atum aphan abangke chokpan kalidet. Pini sorkar atum so-arlo aphan raikom pithekthedet. Pini jongsi dak Diphu pen ha Lumding Road, ha four lane an, Diphu pen Manja jongsi patrol, police patrolling do puson tangte lahai aghotona ke avedetji. Safeguard pivek nangji. Kali pulo tangte pini ke theklonglo. Je Karbi Anglong ke non abangke crime zone aso si mandetlo. So-arlo atum ke jokvan kalidetlo. Non anta 75 years Amrit Mahotsav pusi India independent abangke talonlo. Sita pini konatlo so-arlo atum? আজি নাৰী স্বাধীনতাই নাইকিয়া হৈ গ'ল। আজি মহিলাসকলক কোনে স্বাধীনতা দিব? আমি নিজৰ মতে আমি কাম কাজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, শিক্ষা দীক্ষাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ঘৰত থকা মহিলাসকলো কিন্তু আজি কোনো সুৰক্ষিত নহয়। যাৰ ফলত আমি আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ, আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ এই ডিফু চহৰত কেইবাগৰাকী মহিলা, কেইবাগৰাকী ছোৱালী মৃত্যুমুখত পৰিবলগীয়া হ'ল। Gang rape, murder, এইবিলাক আৰু পিষ্টলেৰে গুলীয়াই দিয়া, এইবিলাক ঘটনা কেনেকৈ কিয় হ'বলৈ পাইছে? গতিকে ইয়াৰ ওপৰত আজি উত্তৰ দিব লাগিব। অসম চৰকাৰ উত্তৰ দিয়ক। আজি কাৰ্বি আংলং, টিম কাৰ্বি আংলং সকলে তেওঁলোকে নাৰী সুৰক্ষাৰ কাৰণে পদক্ষেপ লওক, সেইটোৱে আমি আজি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আজি pini abang theklonglo je Rina Rongpipi alangli ke amethang arit kam kacheklem damsi kedam. Kam kacheklem dam kedam pen nangkachevoi ahut alangli asap ingtingcher ajoine Pini abangke alangli hem nangcheleledet. Komane otlanglo atum, kaheno atum abangke alangliphan asoi cho-en pat hala kangram along an alangliphan ponsi un-an adik unhoi chelek holo pen alangliphan abangke apran armutdet. Tangte komantulo ilitum so-arlo atum kejok vanpo. Achu helang Sukuri Rongpipi, Tissopi aphan. Sukuri Tissopi aphan konat ma kepathi, halaso area si pini Rina Rongpipi sitame haladak a-dead body kelong. Lasi manghumemelo. Laso Lumding Road, laso tovar ke, ladak abangke criminal atum atovar lo ma? হত্যাকাৰীৰ কাৰণে এৰি দিছে নেকি আজি লামডিং ৰোডটো? 3 মাহৰ আগত 23 বছৰীয়া ছোৱালী নিজৰ ঘৰত শুই থকাৰ অৱস্থাত গুলীয়াই হত্যা কৰি দিছে। আজি এগৰাকী বৃদ্ধ মহিলা ৰীণা ৰংপিপি, তেখেতে ইমান বয়সস্থ মহিলাক তেওঁক বলাৎকাৰ কৰি তেওঁক হত্যা কৰি দিছে। আৰু কেইদিনমানৰ আগত আমাৰ লৰিং থেপি 13 বছৰীয়া ঘৰত বন্ধ কৰা ছোৱালী এগৰাকীক ঘৰৰ মালিকে বাৰ বাৰ তেওঁক ধৰ্ষণ কৰি এতিয়া তাইক গৰ্ভৱতী কৰি দিছে। গতিকে এয়াই নেকি মহিলাৰ ষ্টেটাছ? এয়াই নেকি কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলাৰ অৱস্থা? গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি কেতিয়া মুক্তি পাম? বৰ্তমান চৰকাৰে মহিলাসকলক সুৰক্ষা দিয়াত ব্যৰ্থ হৈছে। গতিকে আজি আমি মহিলাসকল, ইয়াত বিভিন্ন মহিলাসকল আহিছে, তেওঁলোকৰ ক্ষোভ প্ৰকাশ কৰিবৰ কাৰণে যে আমাক কাম কৰিবলৈ দিব লাগে। তেতিয়া আজি চিন্তিত হৈ গ'ল, আজি ৱৰ্কিং উইমেনসকল আজি চিন্তিত হৈ গ'ল, আজি বন্ধ কৰা ছোৱালীসকল চিন্তিত হৈ গ'ল। আজি কিন্তু নিজৰ ঘৰৰ বাৰীত কাম কৰিব যোৱাৰ অৱস্থাটো যদি মহিলা মৃত্যুমুখত পৰিবলগীয়া হয়, ইয়াতকৈ আৰু কি দুখৰ কথা হ'ব পাৰে? Lasi bangso sorkar atum pen so-arlo aphan abangke raikom pivek nangpo. Lasi nelitum pini abangke isi ningduk chepaklangsi ladak nelitum ha Diphu town pen ha bus stand, Gandhi Park, haladak, kopilo ma, Horbong, halaso an damsi bangso ningduk ning kipung chepaklang pen nelitum hadak candle march kedamji. Lasi kadokave Diphu kedo, Diphu angkang dak 1 lakh sose abangphu bangphi do. Tame pini lahai hui akesung ahut kopi balo nangtetedet. Lata neli ke pini citizen aphan arju ingtung. Athe ladak sonsuri akesung non Diphu alongsi dopetlo. Keplang kephi atum ta Diphu alongsi do-etlo. Tangka kedo atum ta Diphu alongsi do-etlo. Tame pilo pini inut so-arlo thilot along pi balo nangbarbedet. Laso along ke kadokave ta cheto nangji pusi nelitum pini so-arlo asong ahin pen sitame nelitum abangke isi kehang pon sitame dolo. Lapen nangkachetodunji aphan kevangji apor ansose so-arlo aphan keraikom thekji aphan kachetoji aphansi nelitum ahin pen abangke isi demand pipon ingtung. Isi karlitang, la Rina Rongpipi aphan, apran armutdet aphi sitame nonpu an sitame hala apran karmut atum aphan kenep kangnang lapuson avelang lasi labangso aputhak nanglitum ahin pen law and order. Laso aputhaksi nelitum ke pini condemn lo. Karbi Anglong laso law and order atum kopi pulo amek tong jangklip ma. Non anta alanglitum nep thekthedet. Pini 5 days lo. Ha 17 pen pini abangke 20, laso niphli phong bo. Non anta kopi pusi culprit aphan nep thekthedet ma. Lasi nelitum abangke pini karju kangtung. Lasi prapjin pen la irui angbong within a week Karbi Anglong Police, Assam Police-এ এই অপৰাধীক কৰায়ত্ব কৰক। কৰায়ত্ব যদি কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলা আজি ৰাজপথত ওলাই আহিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Lalo lasi kadokave so-arlo pupe, pinso pupe thurpak pen lahai crime against abangke ilitum abangke kadokave thurpaksi chesong nangpo. Lapen jasemet araki kecho atum, amu kecho atum, drugs addict atum, whore addict atum aphan sitame lahai hui action abangke dak authority atum pen sitame en nangji. Athe lahai hui ajoine si pini crime abangke aphi-ong bat-ong asonsi theklo. Tangte, BJP sorkar pen isi slogan do ni, BJP sorkar ke Beti Bachao, Beti Padhao pu. Laso slogan do. Bonta me non ke arlosomar aphan lason kacholangrem, lason kepathi pu. Ritpik ason. Lasi sorkar aphan nangli pi, nangli ahin pen pi si. Neli sorkar aphan lasi pu ingtung, BJP sorkar atum. অকল শ্লোগান দিলে নহ'ব। মানে তাৰা চৰে চকচে, বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও, এইটো অকল শ্লোগান দিলে নহ'ব। তেওঁলোকে আজি সঁচা অৰ্থত বেটীসকলক, ছোৱালীসকলক, মহিলাসকলক সুৰক্ষা দিয়ক, সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। কিন্তু অতি দুখৰ বিষয়, আজি ভাৰতৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টত আজি 150তকৈ অধিক MP কিন্তু মানে ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড আছে। গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি অনুমান পোৱা যায় যে এইটো অকল শ্লোগানহে তেওঁলোকে দিছে, কিন্তু সঁচা অৰ্থত যিসকল নেকি ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড আছে আৰু ৰেপ কেছ যিবিলাক অপৰাধী, সেইবিলাকক কিয় টিকেট দিছে? এইটোৱে মই আজি বিভিন্ন দলকো আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ। Arju ingtung neli, kopi pusi party atum ta, pini national party punon, regional party punon, party do-an atum ta কিয় ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড থকা ব্যক্তিসকলক তেওঁলোকে টিকেট দিছে? আজি 150তকৈ অধিক MP সকল হৈছে criminal record with rape, murder. Lahenlo mati kechokche ke. Lasi lason a criminal atum aphan abangke ticket ta pinangne. Any higher post, jat a power ta pinangne pusi nelitum abangke pungtung. We want justice. Lasonsi pini niphai 21 Chiti achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Bokajan town adunghet kedo Sot Recho arong amekar Elvin Kro atum akulat patowe ajo baji 11 lapen ke baji 12 apor malom habit ingnar jon 10 bak doji, ejon abang akulat arlo sanghan lapen biscuit angnim long ihin asai pen tongrai amat kejor asang bang kethom phli asang chetekang etlo lapen ke hormu hortar sita phangho tekang laplo pusi kulat ahem Elvin Kro pen lamthe nangchepaklangdun. Tangte angton pen alamthe kachiniji aphan alanglitum alamthe le arju ik sinang. Birta pangdakpon Bokajan pen Biren Teron, 365 News India. 12, 12.30 alom lo. Ini ke halapu Lukhijan pensi nangkepar po ingnar abang, jon 10 ne jon 15 ne dui. Amat kevang ahut ini ke theklong lo, amat ke hungdun sita ingnar abang katki angthin thepik ya ja. Hem ahui si phalangnoi si aning hangrong. Amat parnisi helang la neli bong lo, la neli bong hem tame parnisi helang kevung. Anke sopendet, non abang ta apor abang ajak ding-o-i lang jo, amat kedo ingthak solo, anpen ingnar atum ta la tibok terai alom si ini kedo idolap titi. Amat, oh, forest atum aphan ta tovi ajo phone korilo, tame nangdeng vangvedet. Kethur tong thurthe ne mate karju tong karjudun longle ne pilo ne. Oh, kevang theklong de non damtang an ke. Mane ini la ghotona hi pini problem det an phone kori te lasi mentena pen vangrai titi. Mane ini neli mathadam ateng pulote ini ke latum ta kecho ke kecho movie lo he, aphi sitame lapu ke rong area, rong si ini, adar ta adar lo amat la ini department atum abang, hadak pen vang vangra la ini arjulonglo pulote, kiplung abang paso dak dak kiplung ple adet apot ma pu neli ahin pen matha abang ke. Ini hormu hortar abang ke sang bag thom phli bag dolo. Lapen ako la chips pini ne biscuit ahui tame la rik cholo jo. Kecho si ke-ong lo he. Patumi tumi dikha si saman enam lang nelitum ini ke Sunday Sunday si ladak ke nelitum ke, payment pini ne pong ke customer hui sitame Sunday si ke-ong ong pu amatsi hormu hortar chevan hui ta. Parnisi si, Honibar arni lo, pini Honibar lo, mane Hukurbar arni si nelitum atumi lo. Lasi saman ahui chevan pa-ong lo he. Amatsi Labangso pu nathu rong dolang pu school somar pini hai ta pu lasi chelalat. Oh, lasi chelat lo, anke ako la ingnar atum abang ta arni sam 5 baji ba 6 baji ahut pen ke anerlo tame dokok kati. Lasi lahoi abang ke ini department atum aphan choningri ingtung abang ke lalo je nanglitum ta la ini rong malom kedo kasiksak ajoine ba nelitum pen pen lo he kasiksak dam ke. Lasi ini, nanglitum ta, hadak pen abang ke plung plung asonte pu ajat si nelitum ahin pen abang ke, neli ahin pen abang ke choningri ingtung. Neli men Elvin Kro, neli do dak Sot Recho, Lukhijan, la Rongkimi. Tangte mo la nelitum la pherangke atum, kevang ahut tovar chetong la rong arat atum chetong ke, keve la nangli dokan along chetong, ingnar non ta la adung si do pu la. Oh, la non la, hala hem apang nathu dong along si non ta do pusi pu. La inut banghini atum non hidi pen kevang. Bap ahui pilo ne chainong an kerodam atum ta rot hahedetlo pu bon. Lasi lahoi ta Pine ke patuve pen lo neli department atum aphan ta birta pi seta. Tota pada la next on Ronghang lo alangli ranger hai, ranger sir aphan phone korilo, amat alangli bang pu staff atum aphan nangtoipo pu non pulote ta nanglelelang. Tangte la non adap sitame la tovar alongsi dokok ti la. Oh. Osomar kedam ke bang. Lahenlo neli ahin pen bang pudun kangtung bang ke lahenlo je nanglitum department atum vang-ikra hala konat nasi area ma hala pu toi asonte mepari pusi matha.